Institutu Nasionál, Institutu Públiku Ministériu Finansas, hamutuk ho Banku Mundiál husi Jakarta, lansa Estratéjia Nasionál ba Dezenvolvimentu Estatístika tinan 2023 to'o 2033. Serimónia lansamentu realiza iha auditorium Ministériu Finansas Dili, tersa-feira, loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes iha nia diskursu hateten, dokumentu importante balun sei sai matadalan ba dezenvolvimentu instituisaun INETLIP iha futuru. Ho objetivu prinsipál mak atu otimiza utilizasaun dadus sira iha nivel nasionál. Estratéjia ne'e, ne'ebé iha minutu balu tan, doutór Bernard Hago no ha'u sei lansa ofisialmente, obriga INETL, kompromete INETL para atu halo atividades lubuk ida. Atividades sira-ne'e, objetivu prinsipál atu otimiza utilizasaun ka reutilizasaun dadus ka informasaun sira ne'ebé iha nivel nasionál, mellora simultaneamente komponentes relevantes sira ne'ebé mak suporta sistema estatístiku nasionál, inklui mós dezenvolvimentu institusionál. Enkuantu Prezidente INETLIP, Elias dos Santos Ferreira afirma, lansamentu relatóriu ne'e importante atu tau iha planu INETLIP nian, tanba relatóriu ne'e prioridade liu ba planu sira, tuir nia planu anuál no planu peskiza, ne'ebé baibain hala'o kada tinan 5 nia laran, agora muda ona ba kada tinan 10 nia laran. Relatóriu ne'e importante tanba planu saida de'it maka planu, i atu ona relatóriu ne'e, hodi nune'e relatóriu tau prioridade, ne'e? Portantu, 10 anos, saida maka prioridade 2023, 2024, 2025, to'o 2030. Portantu, 10 anos ida-ne'e, ami husi INETL sei habadak ba planu kegiatan tinan ka 5 anos, depois ikus liu mak iha planu anuál. Ne'e, ba sé-sé de'it mai lidera instituisaun ne'e, hala'o servisu tuir planu estratéjiku ne'ebé mak iha, tanba ho planu ida-ne'e mak ita bele tau orsamentu, no mós ho ba parteira dezenvolvimentu, ne'e bele ho apoiu iha governu Timor-Leste. Karik iha planu? Planu anuál, iha planu ba peskiza ou seja, ne'e, hanesan ha'u hakarak hatete ne'e, portantu, se ita halo planu ba peskiza ba kiak, por ezemplu, kada tinan 5-5. Portantu, planu ba peskiza demografia saúde Timor-Leste kada tinan 5-5. Sensus uluk kada tinan 5, maibé agora muda ba kada tinan 10. I dadus saida maka ita presiza haforsa, liuliu ba dadus administrativus iha liña ministériu. Portantu, ida-ne'e mak importante. Portantu, obstákulu, tanba iha planu rasik ita hakarak buat dadus ne'ebé mak kredivel, dadus ne'ebé maka publika tuir tempu. Maibé, às vezes, ita halo, maibé, obstákulu ne'e, hanesan ha'u hatete katak, se Covid, pandemia Covid mosu mai. Ita planu di'ak hakarak halo sensus 2020, muda, tanba pandemia Covid, muda fali ba 2022. Loloos ita halo kada tinan 5, maibé ita halo tiha kada tinan 10, ne'e la problema, ne'e problema naturál, ne'e. Tantu Covid, dezastre naturais, ne'e afeta ba servisu planu ne'ebé mak iha. Maibé, ita atu atualizasaun ida tenke iha planu ne'ebé klaru para ita fó servisu ne'e servisu ita hanesan gia ita matadalan hodi nune'e ita bele halo servisu tuir planu ne'ebé mak iha. No durante tinan 10 nia laran, sira sei halo peskiza ba problema kiak, peskiza ba forsa traballu, no mós halo peskiza ba demografia saúde iha Timor-Leste. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.